je proférais sur la route des poésies. Et ça t'avait rendu un peu amoureuse. Et je vais te la refaire, mais 50 ans après. Alors c'est un peu difficile. De toute façon, c'est quelque chose que tout le monde connaît. En ce temps-là, j'étais en mon adolescence. J'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus du lieu de ma naissance. J'étais à Moscou, la ville des 1003 clochers et des 7 gares. Mais je n'avais pas assez des 7 gares et des 1003 tours-quarts. Mon adolescence était alors cherdante et si folle que mon cœur tour à tour brûlait. Comme le temple d'Éphèse ou comme la place rouge de Moscou quand le soleil se couche. Pourtant j'étais fort mauvais poète, je ne savais pas aller jusqu'au bout. Le Kremlin était comme un immense gâteau tartare, croustillé d'or, avec les grandes amandes des cathédrales toutes blanches et l'or mielleux des cloches. Un vieux moine me lisait la légende de Novgorod. J'avais soif et je déchiffrais des caractères cunéiformes. Puis tout à coup, les pigeons du Saint-Esprit s'envolaient sur la place et mes mains s'envolaient aussi avec des bruissements d'albatros. Et ceci, c'était les dernières réminiscences du dernier jour, du tout dernier voyage et de la mer. Pourtant, j'étais fort mauvais poète. Je ne savais pas aller jusqu'au bout. J'avais faim. Et tous les jours, et toutes les femmes dans les cafés, et tous les verres, j'aurais voulu les boire et les casser. Et toutes les rues, et toutes les maisons, et toutes les vitrines, et toutes les vies, et toutes les roues des fiacres qui tournaient en tourbillonnant sur les mauvais pavés. J'aurais voulu les plonger dans une fournaise de glaive, arracher tous les os et liquéfier ces grands corps étrangers nus sous leurs vêtements qui m'affolent. J'en saute des petits bouts parce que ça durerait 45 minutes. Je saute quelques strophes. Du fond de mon cœur, des larmes me viennent. Si je pense amour, à ma maîtresse, elle n'est qu'une enfant que je trouvais pâle, immaculée, au fond d'un bordel. Elle n'est qu'une enfant blonde, rieuse et triste. Elle ne pleure pas, elle ne sourit jamais. Mais au fond de ses yeux, quand elle vous y laisse voir, tremble un doux lys d'argent, la fleur du poète. Elle est douce et muette, sans aucun reproche, avec un long tressaillement à votre approche. Mais moi, quand je lui viens de ci, de là de fête, elle ferme les yeux, puis fait un pas et ferme les yeux. Car elle est mon amour, et toutes les autres femmes n'ont que des robes d'or sur de grands corps de flammes. Ma pauvre amie est si esselée, elle est toute nue, n'a pas de corps, elle est trop pauvre, elle n'est qu'une fleur candide, fluette, la fleur du poète. Un pauvre lys d'argent, tout froid, tout seul, et déjà si fané que des larmes me viennent si je pense à son cœur. Et cette nuit est pareille à 100 000 autres. Quand un train file dans la nuit, les comètes tombent, que l'homme et la femme, même nus, s'amusent à faire l'amour. Le ciel est comme la tente déchirée d'un cirque pauvre, dans un petit village de pêcheurs. En Flandre, le ciel est un fumeux quinquet, et tout au haut d'un trapèze,